theklo. Autonomous state punoi, Sixth Schedule ajakong punoi kelongjang thek lahenlo. Chokji kadi. Ilitum ron mai nangne, Harlong pen chevar nangne, ita pen chevar nangne, Taibong pen kachesapji akam ta ave. Keklem nangji ke, ilitum vote pen pahai dampo, labangso vote pen kehai abangphu, ilitum aphan Delhi along tame nangchedan pidampo, Guwahati, Dispur Assembly along tame nangchedan pipo, ilitum akemang alamthe nanghang pipo, jongsi chokche pulo tangte, election APHLC pen kehai atum abangke chi-resign detpo puta rat nangpo paklang-etlo. La-an ikroipo kadi. Lasi non kedamtang an jok aparty ta lason ningje hai abang avelang, athema non kedamtang an ke Hemprek kehangji kali lake, amethang methang ale aphan keklem chot aparty saisi. Ilitum Telangana ta theklonglo ke. Telangana kosonsi latum ta Hemprek kachelonglo. Telangana along Hemprek kachelong ta, amethang methang arat atum abang election pahailo. Election kapahai atum an, election rat ajakong kelong atum an abang chi-resign laplo abang pini arni Telangana state chepalonglo. Lahenlo kadi. Lasi ilitum ta thang nanglitum kaphere nangji alam ave. Thang nanglitum kemanghu nangji alam ave. Pini arni ilitum sar atum aphan nangjaponlo, labangso nangkejaponlo, ilitum alangliphan pahaidun thek nangpo. Alangliphan kapahaidun thek ke, ilitum rat akemang kechunlo pu, labangso angthek abang itum klangpo. Chokji kadi. Lasi neli ahin pen tame thanpon avelo. Ilitum asar aphan apor enpon lonang. Lasi la-an jaisi neli nangtum aphan kachoro pensi neli nangtum aphan ning kangsam. Itum alongri cherai un-elo pu nelitum pulo, lapen halaso kipu pu kalilo, hadak ketok amatsi dolo, amat halaso abang itum a-council atum nangklempipedetlo. High Court pen order vandet ta nangklempipedetlo. La-ansi nelitum abidi kaprek avelo, non ke election thurdunra, itum methang le council, MLA, MP adim anta, anghoi anta cherai thipthe te itum aron ke selam thekthelo pu mathasi nelitum election kethurdun pangchenglo. Karbi Anglong ke ilitum ke election kethur pulo tangte Arleng kethe kemanji pusi ilitum kamatha. Arleng kethe kemanji. Lapen mo Rongpi asangho ta pulo, election kapathu, politics kapathu, itum ke kipu. Kapathu pulote football ketur katu ave lake. Mo pen pubom monit atum aphan tur pare. Itur phi, itur phi. Di. Lake kapathulo. Non nelitum abangke pathu ingtungte keklemji pu abang nelitum abangke kangtung. Lapen hala keklemji pu along ahok alam kethan pen apot CEM, EM atum ta, nelitum angno ta, lapen son lam kethan, public atum aphan lam kethan ahut ta ningjelo. La Bongo Sena pu ne ningje nangnelo, pujo, kipu. Laso Bongo Sena pu ningje nangnelo. Anke alam abang eson mathatha. Bongo Sena pu kaningje apot komatlo kanahok ke? Bongo Sena pu kaningje apot kanahok ke Bongo Sena atum bodi. Halatumsi ningjeri pu nangji nelitum aphan. Non abang CEM, EM atumsi, latumsi ningjeri pu puthu. Tar mane alamthe abang alanglitumsi Bongo Sena lo. Yo, chekrongdun thudet. Yo, alam abang ke. Di. Ai kali puthubom. Chekrong le chekrong thubom. Kali puta puthubom. Athema alanglitum kopima ningje chichinine. Kachini ke jakong pu kadi, lasi kadoi aphan ta pachini kangtung. La Bongo Sena pu ningjepiklo, seta ako ningjethu nangkok atheke, lason arnisi heta inut Kuki a-leader abang neliphan arjulo. Bongo Sena pu kopi mati lahai. Neliphan arjulo. Chinine det alanglitum ta he. Neli non nanglitum aphan ako nangthanthupo. Kopi apotsi nangthan nangkok? Athema la Bongo Sena atumsi hedi. Aphrang Dimasa arajyo do, Khaspur along, Silchar along, Cachar along. Lasi Cachar pu ta amen kachelong-ilo, hala Kosari, Dimasa Kosari pu apotsi. Amat Alanglitum araijo ta hedi, piphuk pidak amat cherai thip la Bongo Sena atum lo. Non nanglitum Cachar damlote Bongo Sena sai seji ke di. Oi, oi, pusi ningjeji ke di. Ki kosi, puji ke di, halatum abang ke di. Ki bolo, puji ke di, halatum abang asonsi ningjeji di.